Шәвәл аҙағы Зөлҡағиҙә айының башында үҙ күршебеҙ Татарстанда бик сағыу, тулҡынландырғыс ваҡиғаның шаһиты булдыҡ. Махачкала ҡалаһынан махсус авиарейс менән Пәйғәмбәрбеҙ Мөхәммәд ғәләйһиссәләтү вәссәләмдең йәткәрҙәре, уның ҡатыны һәм ҡыҙы, сәхәбәләренең шәхси әйберҙәре Иҙел буйына килтерелде. Изге йәткәрҙәрҙе Болғарҙа ҡаршы алыу ниәте менән йома көн иртән Өфөнән ҙур төркөм булып сәфәргә сыҡтык. Бына ул ҡул һуҙымында ғына Хәбибеҙҙән беҙҙең көнгә саҡлы һаҡланған ҡомартҡылар. Рәсүлебеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәсәләмдең кинйә ҡыҙы Фатиманың бисмиллалы ҡулдары тартҡан тирмән. Нәбиуллаһ Мөхәммәд саллаллаһу ғәләйһи вәсәләмдең бәрәкәтле ҡулдары һәм ирендәре ҡағылған май һауыты. Ә был ҡылысын ниндәй яуҙарҙа алып йөрөнө һәм ошо мәлдә иң ҡәҙерле кешебеҙҙең йөрәге нисек типте икән? Это великая милость. Мы надеемся, что благодать от этого всего распространится на всю Россию. Сейфуллах, ягъни Аллаһтың ҡылысы ҡушаматын йөрөткән ғәскәр башлығы, батырлығы яғынан тиңе булмаған Хәлид ибне Валидтың һайманы, ҡорос күлдәге һәм һыу һауытын күргәндә, тәүге мосолмандарҙың ғәйяр ҡаһарманлығы сағылған утлы яуҙар күҙ алдына баҫа. Хаҡ динеләрҙең әсәһе Ғайша радияллаһу анһаның ҡулдар араһынан беренселәрҙән булып ислам динен ҡабул итеүсе тәүге мөәзин Билалдың, Аллаһ унан риза булһын, ҡомғандары, быуаттар төпкөлөнән килеп етеп, беҙгә тарих һөйләгән кеүек. Рәсүлебеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәсәләмдең йән дуҫы Әбүбәкерҙең хәҙйәренә барып еткәс, тәҡүәле хәлфәнең уның билбауында йөрөткәнен күргәндәй булдыҡ. Һәм ошо көндәрҙә Болғар һәм Ҡазан ерен нурлаған күргәҙмәнең иң ҡиммәтле ҡомартҡыһы ул Мөхәммәд ғәләйһиссәләтү вәссәләмдең мөбәрәк сәс бөртөгө ине. Илебеҙ өсөн теләктәр теләп, халҡыбыҙ өсөн теләктәр теләп, ҡәҙерле Башҡортостаныбыҙ, Рәсәйебеҙ өсөн теләктәр теләп, доғалар ҡылып, салауаттар уҡып, йөрөп ҡайттык, әлхәмдүлилләһ, шөкөр. Күсмә күргәҙмәләребеҙ ошоноң менән тамамлана. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәссәләмгә, уның ғаиләһенә һәм сәхәбәләренә ҡағылышлы әйберҙәр бар мосолман донъяһының ҡәҙерләп һаҡлай торған изге ҡомартҡыһы. Әлеге реликвиялар Ер шарының төрлө мөйөштәренән йыйып алынған. Улар Дағыстандағы Ғайса пәйғәмбәр исемендәге руханиәт үҙәгендә урынлашҡан музейҙа һаҡланасаҡ. Тине күргәҙмәне алып килеүсе төркөмдөң етәксеһе, дин әһеле Мөхәммәд Рәсүл Садуев. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.